Shalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami. Minggu enda jumpa ka kita i bas ngorati Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Dengan semangat yang Tuhan berikan, ula sia-siaken perpulungen kekelengen kami. Si pesikap dirita, si bereken waktuta untuk Tuhan, ngorati Kata Dibata tidak akan pernah sia-sia untuk kita terima dan pakai di dalam hidup kita. Sope ipeseh kami renungen enda, si pindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata enda nerangi perdalanen kegeluhenta. Guna si e mari ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas keleng atendu si nemani kami, Tuhan. Ajari kami paksa enda, ngangkai ras ndalanken sura-surandu, terlebih-lebih i bas bahan perpulungen jabu-jabu kami, si iorati kami, si renungken kami ras arus si dalinken kami. Sampati kami, Tuhan, erbelas me enda kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, e me kap i bas Kitab Epesus pasal 4 ayat 7 seh ku bas ayat 16. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, asum Ia nangkih ku ingan si meganjangna, nterem ibabana kalak tabanen i bas barisen arak-arakenNa, dingen iberekenNa pemere-pemere man manusia. Kai kin ertina Ia nangkih e? Ertina e me, perlebe Ia nusur ku ingan si meterukna kal i doni enda. Ia si nusur e, Ia ka si nangkih ku ingan si ganjangen dingen dauhen asa kerina langit, gelah idemina kerinana. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanNa jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanNa gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin-dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata, kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang dingen ijolah-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus. Ia kap takal, janah ku Ia me kerina kula e irakut. Kerina ringring e iranggut dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringring e. Endam pengogenta i bas kitab Epesus pasal 4 ayat 7 seh ku bas ayat 16. Alu tema i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, e me iranggut dingen ipersada. Salam mejuah-juah, salam damai sejahtera nemani kerina kegeluhen perpulungen. Rikut ras rayan Tuhan si tetap bergabung ras kami i bas channel YouTube kami enda. Uga beritandu kekelengen kami kerina, pengarapen kami berita mejuah-juah, ras kam pe mejuah-juah i bas inganndu sekalak-sekalak, i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata. Adi ngerana kita soal pantauan Dibata ku bas kegeluhenta enda, sada lambar buk pe la terligen mata Dibata natap ku bas kegeluhenta kerina, seh ku bas pusuhta. Artina kekelengen kami, setiap saat, setiap detik yang kita lewati di dalam hidup kita, kerina idah Dibata. E maka kai pe ninta ngerana nggeluh i bas doni enda, kerina e ieteh Dibata mana yang benar dan mana yang palsu, apa yang kita ucapkan. Nggeluh sebagai kalak si erkiniteken rusur sikataken, baik i bas mpegegehi kalak bage pe kita erbelas mbereken kesaksian tentang kehidupan kita. Nggeluh i bas erkiniteken e jadi sada bahasa yang sangat familiar yang sering kita ucapkan. Tapi kebenaran nggeluh i bas erkiniteken e, Tuhan tahu sejauh mana tingkat perkembangan kiniteken si lit i bas kita, ras menuju ku bas kesempurnan Kristus i bas kita makeken kiniteken i bas kegeluhenta enda. Tapi perlu si inget, kita ipantau Tuhan, ate kami ngatakenca man banta kerina. I bas Dibata natap ku bas kegeluhenta enda, malemlah ate Dibata si ban. Uga carana? Kita semakin dewasa dan bertumbuh di dalam iman, i bas wari lepas wari si icidahken kita sebagai persembahan yang hidup untuk Tuhan. E maka masuk kita ku bas perikopta enda. Kai si ituriken erpalasken kata enda? Si pertama lebe, si harus siidah kekelengen kami e mekap, uga kita menunjukkan pertumbuhan iman secara pribadi lebe. Itu penting. Kai pe ninta man kalak si deban, adi dirita sendiri pe labo bertumbuh kita dalam iman, mesera nge. Kerina diawali dan dibekali dari diri kita sendiri dulu. Adi i bas dirinta pe enggo kita bertumbuh, berkembang kinitekenta e, teridah i bas perbahanen, la banci lang lit enda gegehta merekrut orang lain untuk tetap bertumbuh di dalam iman alu penampat Dibata. E maka uga carana enda? Kita harus menyadari diri kita i bas dirita enda. Si pertama lebe si perlu sisadari erpalasken ayat 7 ndai ikataken, sadar nge kita i bas dirita secara pribadi lit pemere Dibata man banta ntah lang. Ntah rusur sikataken, "Aku kai pe la lit kengasupenku, la kubeluh, aku la bagi kam, aku la kai pe." Ini itu ninta rusur cakapta. Sadar kita, pasti ada pemere Dibata i bas dirita. Uga carana e maka banci sieteh asah kemampuan kita, asah kengasupenta enda gelah teridah i bas dirita ada atau tidak kemampuan-kemampuan pemere Dibata man dirita. Adi megermet kita ras si asah kemampuan yang Tuhan berikan bagi kita, pasti kita tahu pada posisi kai banci sipakeken kengasupenta e i bas ndahiken dahin Tuhan e. E si pertama. E maka si peduaken, i bas ayat 8, kai si iangkatken Paulus nandangi perpulungen Epesus enda, uga Yesus reh ku doni enda, nusur ku bas ingan si meterukna kal janah Ia ka nge nangkih ku bas ingan si meganjangna kal. Artina i bas makeken pemere e kita kerina. Adi labo enda kita makeken pemere e erpalasken kiniteruken ukurta, membangun kinirsadan si paguh i bas Kristus, ini akan sulit untuk kita lalui. Kristus reh ku doni enda enggo mbere diriNa contoh si patut sidalanken, e me kap peteruk baNa guna peganjangken Dibata i bas persadanta e. Itu penting, ayat 8 ras ayat 9 iangkatken enda. E maka masuk kita ku bas ayat 11, Ia mereken pemere man manusia, pelain-lain, enda buktina. Lit deba jadi rasul, lit deba mpermakani perpulungen, lit si perberita si meriah, lit jadi guru ras si debanna. Kerina ada bekal kita untuk majekken kula ni Kristus e. Majekken kula ni Kristus e la hanya bisa dilakukan seorang diri. Kita butuh tim, kita butuh mitra, kita butuh rekan sekerja untuk membangun kula ni Kristus e, alu erbage-bage pemere Dibata si enggo sialoken kita i bas kegeluhenta. Kerina enda sidalinken kai gunana? Ayat 13 ikataken, gunana emkapen melalui kita makeken talenta-talenta pemere-pemere Dibata si lit i bas kegeluhenta, bekerja sama, hidup i bas kinirsadan, kegeluhenta enggo ibaba ku bas kedewasan Kristus si serta. Kedewasan geluh i bas kegeluhen tingkat kedewasan Kristus si serta e mbabai kita bertumbuh, berkembang kepeken kai si ilakoken kita. Arah kai si ialami kita, kai si inen kita, kita semakin bisa memaknai, menempatkan diri sesuai dengan pertumbuhan iman si enggo lit i bas kita ndai. Jadi enda penting kel lako banci sipakeken i bas kita nggeluh i bas kinirsadan perpulungen ni Tuhan e. Adi enda sipakeken ayat 14 seh ku bas ayat 16 nuduhkenca, orang yang sudah dewasa hidupnya tidak seperti anak-anak lagi. Uga kin anak-anak mesunah pergelut, mesunah mbenceng, mesunah enda lanai reh-reh, adi la kenca bagi ukurna mis ia lanai idah-idah e anak-anak denga. Tapi orang yang dewasa sempurna imannya bersama Tuhan. Si la bagi ukur e pe ngasup ia ndalankenca. Si la bagi ukur e pe banci buatna sisi positif untuk membangun jiwa karakter yang baik dalam dirinya sebagai sarana pelatihan i bas erkiniteken man Tuhan. Bagem ibabai arah kata enda. Jadi alu bage kekelengen kami kerina, kata enda mbabai kita, uga maka semakin bisa merekrut dalam satu tim i persada lako majekken kula ni Kristus e, tanggung jawab kita bersama. La cukup hanya dahin pandita, dahin pertua diaken, tapi dahinta ras guna majekken kula ni Kristus e. Karena kita semua sudah diberikan oleh Tuhan memiliki kemampuan, lako banci encidahken arah kemampuan e, semakin berkembang kemampunta, seh ku bas tingkat kedewasaan i bas Kristus. Dewasa i bas Kristus e ngajari kita. Dewasa i bas Kristus e ngajari kita seh ku bas tingkat kesempurnaan i bas Kristus Yesus. Alu bage i bas kita ngaloken kata enda, babai kita kerina perpulungen. Menjadikan diri kita bersatu dengan orang lain, enda salah sada pekerjaan Tuhan bagi pribadi lepas pribadi. Pendahin Dibata e ula sempat gagal erkiteken kita tidak mau menerima apa yang Dia berikan bagi kita. Kita la erdiate, kita tidak peduli. Tapi ketika kita menerima dan mengasah kemampuan itu, la banci lang kemampuan e semakin baik, semakin tajam, semakin sempurna dalam pemberian Tuhan bagi kehidupan kita. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta lit dua si menjadi diskusinta. Si pemena, kai nge maksud Paulus kerna tingkat kedewasan Kristus ras tingkat kesempurnaan Kristus? Adi si oge bahanta enda, tentuna maksudna i jenda ibabai kita kerina. Penandaita ras kinirsadanta ras Kristus e semakin nyata. La kulit-kulitna ngenca sieteh dahin Kristus ku bas kegeluhenta manusia. Dia datang ke dunia ini dan Dia naik ke sorga meninggalkan kita. Enda kerina pekerjaan yang harus kita imani dan teladani. Ngajarken kita nggeluh meteruk ukur, i bas kita ncidahken kiniteruken ukurta sada ras si debanna, membangun kinirsadan si paguh guna pebadiaken gelar Dibata i bas kegeluhenta. Inilah yang diajarkan Paulus. Jadi alu bage kekelengen kami, adi penandaita kinirsadanta ras Kristus e teridah i bas orat geluhta si tep-tep wari, tentuna biak-biak si icidahken kita i bas kegeluhenta enda pe tetap biak si mehuli, semakin baik, semakin baik yang tertanam di dalam diri kita, menjadi orat geluh, menjadi darah daging kita, menjadi karakter si jelas si icidahken kita i bas kesempurnaan ras tingkat kedewasaan si ibereken Kristus ku bas kegeluhenta kerina. Nomor dua, turiken. I bas kai-kai saja nge kita, perpulungen, pengurus ras rayan enggo iranggut dingen ipersada i bas sektor bage pe runggunta? Tentuna guna menjawab penungkunen si nomor dua enda. Sada hal lebe adi sinen i bas perpulungen e, labo seri kerina profesinta, pendahinta tidak sama, latar belakang kita juga tidak sama. Kemampunta pe la sama, pemere Dibata e pe la seri sialoken kerinana. Enda kerina otoritas Tuhan merekenca rikutken kengasupenta ngalokenca. Tapi kekelengen kami, banci kita ersada i je. Ini menunjukken uga i bas kita, kita nggeluh i bas perpulungen e lanai si juru-jurun, lanai saling menyalahken, lanai kita enda mengasingkan diri. Tapi terjun kita ku bas kinirsadan perpulungen e, lako banci teridah i jenda arah kelebihenta nutupi kekurangen temanta, arah kehadirenta karakter kalak si deban terbangun. Arah kehadirenta kita teridah i jenda sada tim si solid, saling mendukung dan saling membangun. Enda me si perlu sicidahken guna banci sipersada, baik i bas sektor bage pe i bas runggunta. Alu bage, kerina pemere-pemere Dibata si enggo sialoken i bas kegeluhenta, sipake labo guna peganjangken bana, tapi untuk membangun kinirsadan di dalam Tuhan dan memuliakan nama Bapa di sorga i bas persadan si nteguh e. Enda me kata Dibata si banci bereken kami, kata enda melala kekurangenna, perlu sisempurnaken, perlu kita melibatkan diri guna ngaloken ras ngukuri ras ndalanken kata enda. Tetap semangat perpulungen kerina, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, mbabai geluh kami ersada, ras pe memotivasi kami, saling mendukung i bas dahin pelayanen si enggo berekenNdu man kami kerina. Pasu-pasu kata enda gelah erguna i bas kami makekenca. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen man baNdu. Amin.